Ning mimi alam ta de, atumi di khetsi la permission kelongji aphan SP along neli damlo. SP pulo aphrang ke neli, ilitum ha Diphu adung si ilitum la bangthrok atum aphan ka-welcome ji aphan lapen ason ason alam law alam kachethanji aphan pusi permission hanglo. SP nanghanglo, amatsi neli damlo, nangphan le nanghang kali pu, jok aphan le nangkoi tame le pu. Nangpi ke, amatsi tone ne kedam thupo ho pu, amatsi kalilang honte ho pu chingki tu sina pu. Lapu ke. Amatsi hala SP nangpu alam lapu helo. Neliphan nangpuvek la lake. Neli along anu aprek la dolang. Banghini bang pamduk neli along. Nangpu lapu helo, nangtum dak Diphu amat ke non malo son meeting kethepi nangne. Athe nangtum hadak Chokihola abang ke bi tame lo, hala abang ke nangtum klem aling klem lo, hadak abang ke bi tame lo pu nangpudun lo. Seta Diphu amat ke bi nangne. Athema porikha do pu jo. Ason ason aporikha do. Porikha ke Guwahati si kam muchot lang. Ninghok ke porikha ke jolo. Mana aphi mathadunlo porikha mane, abinong examination mane, hala BJP atum kerempo aporikha abang, hala abang. Ilitum aphan Sixth Schedule nangpilo. Lasi akitap ta kaita cheponverlo. Ajarong ta lake Boro atum ajarong, Kokrajhar si nangpi. La alam kethan nam pusi nangpi do. Sixth Schedule alam kethan nam pu. Sixth Schedule kopi apotsi nangpilo? Ajahak atum ke pulo je Constitution netum masi nangputhu, ajahak atum ke Constitution thekthel atum ke. Hala Article 14, bodi? 14, 16 along ke pu do. Pirthe ke Karbi, India aso-an ke chohoman pulo. Lapot nangtum dak, nangtum Scheduled Tribe atum ansi nangjakong dochotji, longle ta nangtumsi cherai longchotji, vote ta nangtumsi pi longchotji, lapen ke election ta nangtumsi council along contest longchotji pu ke lake chokche pu itum manang punon. Athema Constitution along kepu do, equal, kadokave ta chehoman, chingbarchik pu. An ke ante kopulo? Chingbarchik pulo, Preamble along ta toklo, Constitution, labangso Constitution along si toklo, India aso-an ke chehomanchik pulo, ninghok ta dome, damme, jat ta klemme pulo. Amat itum aphan nangkapachehoman, pachehoman medetji aphan itum aphan la Sixth Schedule nangpithudet. Akaheno lo ma la? Kalilo. Laso kapachunji aphan, la homan pu, chingbarchik pu alam kapachunji aphan la nangpi nangkoklo. Labang nangpi nangkoklo. Sixth Schedule kangtang lo, rokom lo, lapu bang. Ingnek meme alam ta de, atumi di khetsi la permission kelongji aphan SP along neli damlo. SP pulo aphrang ke neli, ilitum ha Diphu adung si ilitum la bangthrok atum aphan ka-welcome ji aphan lapen ason ason alam, law alam kachethanji aphan pusi permission hanglo. SP nanghanglo, amatsi neli damlo, nangphan le nanghang kali pu, jok aphan le nangkoi tame le pu. Nangpi ke, amatsi tone ne kedam thupo ho pu, amatsi kalilang honte ho pu chingki tu sina pu. Lapu jo. Amatsi hala SP nangpu alam lapu helo, neliphan nangpuvek la lake, neli along anu aprek la dolang, banghini bangthom do neli along. Nangpu lapu helo, nangtum dak Diphu amat ke non malo son meeting kethepi nangne. Athe Nangtum hadak Chokihola abangke bi tame lo, hala abangke nangtum klem aling klemnon, hadak abangke bi tame lo pu nangpudunlo. Seta Diphu amat ke bi nangne. Athema porikha do, uyo. Ason ason aporikha do. Porikha ke Guwahati si ke-ong muchot lang. Ninghok ke porikha ke jolo. Mane aphi mathathulo porikha mane abinong examination le hala BJP atum kerempo aporikha abang, hala abang. Laso aporikha non dobomlo abinong ke. Di, itum aporikha nangchelangdun phrong ta theklo bon non ta. Ai laso mane damtang-lelo yo, puli. Kerempo bon ba lake fail po aporikha lo latum, lo pu yo. Lasi do nangne pu. Puke puke porikha do, BJP aporikha lake. Ke-fail aporikha lata. Ke-fail aporikha lo. Election hailo. Seta alanglitum hala longri kep ta khang un-edetlo. Fail detlo ke di la. Lapen itum sakori itum aphan nangpi-et nangji, hala ta pi un-edetlo ke di la. BJP fail tanglo hala ta. Keduk kadokave ta. Di. Itum matha, itum chinilo la, pini personal kipu nangnak titi seta alam ahok abang.